Gopijana Balava Girivanadari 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 Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Bhattacharya Ranjana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Bhattacharya Ranjana Yamunatiravanachari Yamunatiravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari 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 Gopijana Balava Girivanadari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  Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Bhattacharya Ranjana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Bhattacharya Ranjana Yamunatiravanachari Yamunatiravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Good morning to all the devotees in Japan おはようございます。 and New Zealand. Let's see. So today we're reading Canto 7, Chapter 5, Text 28, which has no purport, and then 29, which has a short purport. 28。今日は第7巻第5章28、29ですね。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Shri Guru Putra Uvacha. Shri Guru Putra Vacha. Na Mat Pranitam Na Para Pranitam Shri Guru Putra Uvacha. Shri Guru Putra Vacha. Nadmat Pranitam Na Para Pranitam
Namat pranitam napara pranitam Suto Suto Vadati Vadati Esha Esha Tavendra Avendra Shatro Shatro Suto Vadat Esha Tavendra Sutro Satro Suto Vadati Esha Tavendra Shatro Naisargikiyam Naisargikyam Matir Matir Asha Asha Rajan Rajan Naisargikiyam Matir Asha Rajan Naisargikyam Matir Asha Rajan Niyacha Niyacha Manyum Manyam Kad Kad Ada Ada Sma Sma Ma Ma Na Na Niyacha Manyum Kad Ada Sma Ma Na Niyachamanyam Kadadasma Manaha Shri Guru Putra Uvacha Shri Guru Putra Vacha Namat Pranitam Na Para Pranitam Namat Pranitam Na Para Pranitam Suto Badat Yesha Tavendra Shatro Suto Bhadatye Shatabendra Shatra Naisargikiyam Matir Asha Rajan Naisargikiyam Matirasha Rajam Niyacha Manyum Kada Kad Adasma Mana Niyachamanyam Kadadasma Mana Shri Guru Putra Vacha Shri Guru Putra Uvacha Namat Pranitam Na Para Pranitam Namat Pranitam Na Para Pranitam Suto Bhadatesha Tabendra Satra Suto Vadat Yesha Tavendra Shatro Naisargikiyam Matirasha Rajam Naisargikiyam Matir Asha Rajan Niyacha Manyum Kada Dasma Mana Niyachamanyum Kad Adasma Mana. Anyone? Dozo. Shri Guru Putra Uvacha Shri Guru Putra Uvacha Namat Pranitam Na Para Pranitam Namat Pranitam Na Para Pranitam Sutu Badati Esha Tabendra Shatoro Suto Bhadatesha Tabendra Shatra Naisargikyam Matir Asharajam Sargikiyam Matirasha Rajam Niyachamanyum Kad Adaha Smanaha Niyachamanyum Kad Adasma Mana. Okay, word for word and translation. Shri Guru Putra Uvacha, the son of Sukracharya. Oh, Hiranyakasipu's spiritual master said, Matsumura-san松村さんはいらっしゃらないので、呼びましょうか。お願いします。はい。シュカチャーリアの息子、ヒラナカシュの精神指導者は言った。Na, not. 何々でない。Mat pranitam, educated by me. 私によって教育された。Na, no. 何々でもない。Ara pranitam, educated by anyone else. 他の誰かによって教育された。Sutta, the son, the Lord. 息子、プラハラーダ。Vadati says, 言う。Esha, this. これ。Ava, your. あなたの。Indra Shatra, oh, enemy of Indra. お、インドラ王の敵。Naisargiki, natural. 自然な。
this. これ、 Mati, inclination. 指示、 Asya, of him. 彼の、 Rajan, O king. を王様、 Niyacha, give up. 捨てる、 Manyum, your anger. あなたの怒り、 Kad, fault. 欠点、 Ada, attribute. 期する、 Sma, indeed. 本当に、 Ma, do not. 何々しない、 Na, unto us. 私たちに。 Translation. The son of Sukracharya, Hiranyakasipu's spiritual master, said, O enemy of King Indra, O king, whatever your son Prahlad has said was not taught to him by me or anyone else. His spontaneous devotional service has naturally developed in him. Therefore, please give up your anger and do not unnecessarily accuse us. It is not good to insult a Brahmin in this way. はい、プラッパーダによる翻訳です。ヒラニャカシプの精神指導者、シュクラチャーリアの息子は言いました。おインドラの王の敵よ、お王様、あなたのご子息プラーラーダが申しましたことは、すべて私が教えたことでもなければ、誰か他の者が教えたことでもございません。彼の自発的献身奉仕が自然と彼の中で発達したのです。ですから怒りをお捨てになって、不必要に私たちをお責めにならないでください。このようにブラフマニを侮辱することはよくありません。Okay, so I'll read the Sanskrit to text 29, and then we'll do the word for word translation and purport. サチャデーバの次の節のサンスクリット語を読みましたら、言葉の訳と解説に続けてください。はい。Srinardu Vacha Guru Naivam Pratiprakto Bhuya Abhasara Sutam Nachid Guru Mukhiyam Te Kuto Bhadrasati Mati Sri Nardu Vacha Narada Muni said, ナララムニは言った。Guru Na by the teacher, 教師によって、Evam thus, このように Prati Prokta being answered, 答えられて、 Bhuya again, 再び Aha said, 言った。Asura, the great demon, Hiranyakasipu, 偉大な悪魔、ヒラナカシプ、 Sutam unto his son, 自分の息子に、 Na not, 何々ではない。 Chit if, もし何々なら、 Guru Mukhi issued from the mouth of your teacher, あなたの教師と口から発せられた。Liyam this, これ、 Te your, あなたの、 Kuta from where? どこから、 Abhadra, O inauspicious one, を不吉なもの、 Asati, very bad, 非常に悪い、 Mati, inclination. 傾向。 In translation, Sri Narada Muni continued, when Hiranyakasipu received this reply from the teacher, he again addressed his son Prahlad. Hiranyakasipu said, You rascal, most follow me of your family. If you have not received this education from your teachers, where have you gotten it? はい、シラッパパーラによる翻訳です。シリーナーララムニは続けました。教師がこのように答えたのを聞いて、ヒラニャカシプは再び息子プララーダに呼びかけました。ヒラニャカシプは言いました。お前は悪党だ。我が一族の最も堕落したものだ。お前が先生からの教えてもらってないことであれば、どこから聞いてきたのだ。フィニッシュ。
すみません。電話がうるさい。はい。 Purport. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains that devotional service is actually Bhadra Sati, not Abhadra Asati. はい。シラパパによる解説です。シリラ・ビシュマナータ・チャクラバルティ・タークルは、献身奉仕が実際にはバドラー・サティであって、アバドラー・アサティではないと説明している。In other words, knowledge of devotional service can be neither inauspicious nor contrary to etiquette. 言い換えれば、献身奉仕の知識は不吉でもなければ、エチケットに反することでもない。To learn devotional service is the duty of everyone. 献身奉仕を学ぶことはすべての者の義務である。Therefore, the spontaneous education of Prahlad Maharaj is supported as auspicious and perfect. 故に、プラハラーダ・マハラージャの自発的教育は貴重であり完全であると支持される。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。Om Aganathamivandasha Gananjana Salakaya Chaksurun Militam Nina Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharni Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarni Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudeva Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakapatarubhyascha Kripa Sindhubheva Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So the story is continuing right along here. お話がずっと続いていきますね。So previously, when after Hiranyakasipu, he had asked Prahlad sitting on his lap. He's very happy. He's asking Prahlad, what is the best knowledge that he's learned? プラハラーダ・マハラージはお父さんの膝の上に乗ってお父さんとお話をしているわけですね。でお父さんのヒラニャカシプンがプラハラーダ・マハラージに聞きました。今まで学んだうちではどんなことが一番良かったか。And Prahlad Maharaj answered that the highest knowledge was to engage in devotional service of the Lord. でプラハラーダ・マハラージが答えたのは、その最もいい知識というのは、私が学んだうちで最も素晴らしい知識というのは、その主への敬奉仕をすること、その知識であるというふうにお父さんに言いました。And then he mentioned the 9 activities of devotional service. そしてその献身奉仕の9つの方法というのをお父さんに言いました。Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam Padasevanam Marchanam Vandanam Dashyam Sakyam Atmanivedanam. And then we read the longest purport in the Bhagavatam describing each one of those in detail. そしてその9つの敬奉仕を、説明していく中で、バガバタムの中で一番長い解説のあるところの解説を皆さんと一緒に読みましたね。Now, when Hiranyakasipu heard this verse spoken by Prahlad, he became very angry. でヒラニャカシプンがこの説をプラハラーダ・マハラージから聞いたときに非常に怒りました。But at this point, he wasn't angry at Prahlad. でもその時はプラハラーダ・マハラージに対して怒っていたわけではありません。He directed his anger towards Prahlad Maharaj's 2 teachers. で彼の怒りはプラハラーダ・マハラージの先生の教師の方に向けられました。They're mentioned in today's verse. で彼らは今日の説の中にも出てますね。Sri Guru Putra Uvacha. Sri Guru Putra Uvacha というところがあります。So Guru Putra means the son of the Guru. グルプトラっていうのはグルの息子という意味です。And who is the Guru of Hiranyakasipu? ヒラニャカシプのグルは誰だったでしょうか？ Sukracharya. スークラチャーリアでしたね。
And so, the sons of Sukracharya are the teachers of Prahlad Maharaj. ですから、スクラチャリアの息子たちがプララダ・マハラージの先生だったんですね。So Hiranyakasipu, he started criticizing the two teachers of Prahlad. でヒラニャカシプはプララダ・マハラージの2人の先生を問い詰め始めました。Who are the sons of his guru, で、彼 Sukracharya. らはヒラニャカシプのグルであるスピリチュアルマスターであるスクラチャリアの息子たちです。And he said, you are sons of a Brahmin, but you're heinous. で、お前たちはね、ブラマンの息子であるにもかかわらず、非常に非道だと、極悪だと。Yeah. And you said that you've actually been teaching my son to worship my enemy. で、お前たちは私の息子に私の敵を礼拝するように教えたではないか。Because you've taught my son about devotional service to Lord Vishnu. お前たちは私の息子にビシュニュへの献身奉仕について教えたではないか。And then he said he accused them of being imposters or false friends. そして彼らその2人の先生は偽の友達でありそういうふりをしている自分の味方であるというふりをしているだけだというふうに問い詰めたわけです。He said, you're just like some disease that's at first is hidden, but over time the symptoms manifest. で、お前たちはまだね、見えない病気のようなもので、そのうちにはその病気の症状が現れてくる、そういう病気の元のようなものだと。He said, you two are like false friends. で、お前たちは偽の友達である。Sometimes we have association with people, right? でもちろん私たちはいろんな人との交流を持っていますけれども、In front of us, they smile and say nice things. で、そういう人たちがいろんな人たちと付き合う中で、相手の人は私たちとの付き合いの中でちゃんとニコニコ笑っていいことを言ってくれる。But behind our backs, they're saying nasty things. でも私たちの後ろ背後ではね、その悪口を言ったり、嫌なことを言ってる。So he's saying to Alarka and Sanda, these are the two sons of Sukracharya. アラーカ Alarka and Sanda. アラーカとサンダ、それがスクラチャリアの息子ですけれども、彼らにそういうふうに言ってるわけですね。Yeah, you're like these, you're acting like my ally, but really now your true nature has come out. お前たちは私の味方のように振る舞っているけれども、お前の本質がね、だんだん出てきて、お前たちの本質がだんだん出てきているではないか。So in today's verse, now Alarka and Sanda, they're protesting. で、今日の説の中で、サンダンとアラーカはそれに対してそうじゃないですよと言ってるわけですね。They said, we know you're the enemy of King Indra. で、King Indra? Yeah. King Krishna. Well, both. で、私たちはあなたがインドラ王のenemy? Yeah, you're the enemy of King Indra. インドラ王の敵であるということをちゃんと知ってますと。Right? So all the demigods are devotees of Vishnu. で、というのは半神たちはビシュニュのすべてビシュニュのディボーティであるから。Yeah? So Indra, he's a representative of all the demigods. だからインドラっていうのは半神たちの長ですからね。So he's also like the main enemy of Hiranyakasipu だ is からヒ Indra. ラニャカシプにとってはインドラは半神たちの最たるもの、インドラが最たるものなわけですから、彼の敵となるわけですね。Yeah, so Prahlad Maharaj's teachers are saying, no, Hiranyakasipu, we're not your enemy. We're on your side. We know, that you're the king and you're the enemy of and Indra is your enemy. We know that. で、その先生たちは、ヒラニャカシプに向かって、ちゃんと私たちは分かってますと。あなたは、インドラのね、インドラの敵側であって、私たちは決してインドラの方に味方をしているわけではありませんと。
いうふうに言い訳をしているわけですね。And so we didn't teach Prahlad Maharaj about devotional service to 私たち Vishnu. はプララダ・マハラージに献身奉仕について教えたわけではありません。Somehow, naturally, it just developed in him. で、それはね、彼の中に自然と湧き起こってきたものなんですよと言ってるわけ。So please don't be angry at us. It's not our fault. 私たちのことをね、怒らないでくださいと。それは私たちが仕業ではないんですから。Besides, we're Brahmins, and it's not good for you to insult a Brahmin. さらにね、私たちはブラマンですから、ブラマンに侮辱を犯すことは良くないことでしょう。So that was verse 28. それが28節でしたね。And now verse 29, which has a short purport. で、29節にはちょっと短い解説があります。So it begins by Narada Uvacha. で、それはナラダが言ったという、ナラダウバッチャという言葉から始まっていま And す。 so now he's continuing to narrate the story. で、ここでナラダムにはまたお話を続けているわけですね。So he said that when Hiranyakasipu, understood the situation, で、ヒラニャカシプンがその状況をちゃんと把握したと。and he understood, wow, I guess Prahlad's teachers didn't teach him about devotional service. でね、じゃあプララドの先生たちがプララドに献奉仕のことを教えたわけではないんだ。So now, in the words of Narada Muni, Hiranyakasipu begins to speak to Prahlad. で、ナラダムニが続けているそのお話の中では、ここでヒラニャカシプンが話し始めるわけですね。 So now he's criticizing Prahlad. で、今度は、プララドの方に文句を言います。Yeah, you're a rascal, Prahlad. お前は悪い子だと。Yeah, of all our family members, you're the worst. 私たちの家族の中でもお前が最低だ。And how have you developed this mood of devotion towards the Lord? で、その主への献身のムードというのをどうやってお前はそんなものを発展させたんだ。 And actually, he uses two words to describe devotional service. ここで献身奉仕を説明するために2つの言葉を使っています。In other words, he's saying that devotional service, he said, is very inauspicious. でというのは、献奉仕というのは非常に不吉なものだ。And very bad. そして非常に悪いものだ。So he uses the word abhadra, which means very inauspicious. アバドラというのは不吉という意味ですね。And then asati. アサティという So 言葉。 sati means auspicious, サティというのは吉祥という意味です。 but he says devotional service is asati, very inauspicious. イラネカシプンの言うのは、献奉仕は、アサティ、アサティ、その非常に不吉なものだというふうに言ってるわけですね。 And so Prabhupada's short purport focuses on an explanation by Vishwanath Chakravarti. で、プラブパーダの解説の中で、彼はビシュバナタ・チャクラバルティのおっしゃったことに焦点を当てています。 And as we've often mentioned, that in Prabhupada's Bhagavatam, he has purports by the great acharyas. で、プラブパーダのその解説の中には、偉大な聖人たちやチャリアたちが言った言葉、書いた言葉を引用している箇所がたくさんあります。And prominently, Vishwanath Chakravarti Thakur's commentaries are often mentioned. 主にそのビシュバナタ・チャクラバーティ・タクーラのコメンタリーというのは、注釈というのはよく引用されています。So he's saying that actually devotional service to Vishnu is just the opposite of what Hiranyakasipu is saying. で、そこで言われているのは、ディボーショナル、献奉仕というのはヒラニャカシプンが言ったこととはまるで正反対のことだ。He said it's not abhadra, it's badra. 献奉仕というのはアバドラではなくてバドラである。It's not abhadra asati, it's badra sati. でアバドラアサティではなくてバドラサティである。So whenever you put an in front of a Sanskrit word, generally it makes it a negative. 一般的にそのサンスクリットの言葉の前にあという言葉をつけると、それはその逆の意味になるんですね。
And so if Bhadra means auspicious, if you say Abhadra, it means inauspicious. アバドラっていうのは吉祥なという意味。そしてアバドラとアをつけると不吉なという意味になります。Sati means auspicious. でサティというのは吉祥なという意味です。And asati means でアサティ、 inauspicious. アをつけると不吉なとなります。 Or in this case, improper. ここの場合にはその不適切という意味ですけどね。So the purport is just mentioning how devotional service is actually very auspicious. ですから解説の中では献身奉仕というのは非常に吉祥なものであると。And always the most proper thing to do. そして非常に正しいことでもある。And so, hearing this, it makes me think of Rupa Goswami's description of devotional service in the Bhakti Rasamrita Sindhu. でこの話からそのルパゴスワミによる言葉を思い出します。それはバクティラサムリタシンドの中に書かれています。He says there's devotional service, pure bhakti, has 6 characteristics. で献奉仕、純粋なバクティというものには6つの特徴がある。Yeah. The verse is actually Kleshagni Subhada Moksha Laguta Krit Sudurlabha Sandrananda Visheshatma Sri Krishna Karshani Chasa. So this verse is actually also quoted by Prabhupada in the Chaitanya Charitamrita. でこの説はプラバパダがチェイタニア・チャリタミタの中でも引用している説です。So it says pure devotional service is described as a plant. で純粋な献身奉仕というのはその植物と比べられている。And when first you have a seed, 最初に種がありますね。and then there's a first sprout. で種から芽が出ます。And there2 leaves そし appear. て双葉が出ます。Right? And then it grows some more, and then 2 more leaves appear. そしたら今度は葉っぱが4つになる。And then another grows a little more, and 2 more little で leaves また大 appear. きくするとまた2つ葉が出てくる。And so in this way, devotional service, pure devotion has 6 characteristics that gradually develop, like the leaves. それと同じように、その純粋な献身奉仕というのは、その葉っぱがだんだんとこう出てくると同じようにね、6つの段階がある。And so the first 2 leaves that sprout up are called Kleshagni で最初の双葉はクレシャグニと言われています。 and Subhada. それとスバダ。 So Kleshagni means freedom from distress で、クレシャグニというのは苦しみから逃れるということです。 or freedom from suffering. で苦しみから自由になるというこ And Subhada means auspicious life. と。スバダというのは吉祥な人生ということね。Now in the Madhurya Kadambini by Vishwanath Chakravarti, he describes these leaves in detail. で、マドゥヤ・カダンビニという本は、ビシュバナッタ・チャクラバルティ・タクーラが書いた本ですけれども、その中でその葉っぱのことについて詳しく書かれています。Now he says that Kleshagni, he actually quotes from the Yoga Sutras of Patanjali. でクレシャグニというのは、パタンジャリによるヨガスートラの中からの引用で説明されていま So it す。 says that when you begin devotional service, で献本師を始めると、suffering gradually decreases. で苦しみがだんだんとなくなっていく。 And then he describes the cause of suffering, そしてそこでその苦しみの原因について説明しています。 which he describes as basically 5 things. でそれは5つのその原因がある Avidya, と。ビジャ which means ignorance. というのは無知、 Asmita, アスミタ、 which means false ego. 偽の自我、 Raga means attachment. 執着、 Dvesha means aversion, wanting, not wanting. で何かその嫌があるということね、嫌い、嫌悪感。 And
abhiniveshata, which means fear of death. そして最終的にはその死への恐怖。So he explains that ignorance means to mistake that which is impermanent to be permanent. その無知とはどういうことかというと、永遠でないものを永遠だと思ってしまう。Right? So we want to be in this body forever. で、私たちもね、この肉体にもう永遠にいたいと思ってますね。We don't focus how it's impermanent. 本当はこれはカリスマなものであるということ、そういうことを考えたくもない。Or even our self-image, the person we imagine ourselves to be. We never consider how that at our birth we didn't even have a name. で、その自分が作り上げてしまった自分というもの、それでさえも、例えば私たちが生まれた時には名前すらなかったわけですよね。だからそういうセルフイメージというものなかったわけですよね。So that which is eternal doesn't have a beginning or an end. で、永遠なものっていうのは始めも終わりもないものです。But whatever begins must end. 始めがあるということは必ず終わりもあるということなんです And ね。 so ignorance is to mistake these two things. その無知というのはその2つのもの、永遠と永遠でないものを区別できないということですね。So the first aspect of ignorance is to mistake that which is impermanent to be permanent. 最初のその間違いというのは、永遠なものを永遠でないものを永遠だと思ってしまうということ。And that which is full of misery to be blissful. そして、To mistake that which is full of misery to be blissful. 苦悩に満ちたものをね、楽しいものだと思ってしまう。Right? Like the body. Like what? Like the body. 肉体もそうですよね。Right? We consider sense enjoyment to be blissful. 肉体のその感覚満足ということを考えたときにそれが素晴らしいものだと思ってしまう。Like when we eat. 例えば私たちが食べるときに But why do we eat? なぜ食べるんでしょうか Because we suffer from hunger. それは空腹で苦しむからですよね。And then we also mistake that which is impure to be pure. そして不純なものを純粋だと思ってしまう。That's a form of ignorance. それは無知のその形の一つです。And then the ultimate ignorance is to mistake that which is not the self to be the self. で、その最終的な無知の兆候というのは、自分でないものを自分だと思ってしまう。Right? So that's in essence our self-image. それはその本当の意味でそれはどういうことかというと自分のセルフイメージですよね。Right? All the thoughts we have in our mind. で、自分のマインドの中にあるいろんな考え。All the thoughts we have in our mind about others. で、他の人に対してどんなふうに思っているかというそういう考え。自分の頭の中にある考え。So all the thoughts we have about ourselves, all the thoughts we have about others, all the thoughts we have about the world. で、その自分についての考え、他の人に対する考え、世界に対する考えというの、そういうすべての考えというの。They're all based on our false self-image. で、それらはすべて自分の誤った自分のセルフイメージ、それに基づいたものです。そこから発症するものです。So that's ignorance. で、それが無知なんですね。And from that ignorance expands the next level of ignorance. で、その無知から今度次の段階の無知に行くわけですね。These are the causes of suffering. それらがその苦しみの原因となります。And so the next is asmita, で、その次はアスミタと言われてい which ま is す。 the false self, それは偽の自分という意味ですね。 right? The false ego. 偽の自我です。 Yeah, so to think that the body is me, で、この体を自分だと思うこと、 or to think that the thoughts are me, 自分の考えが自分だと思うこと、 or to think that everything is owned by me. 自分がすべてのものを所有していると思うこと。Yeah, these are the aspects of the false ego. で、そういうことがその偽の自我の特徴なんですね。 And that's a cause of suffering. それは苦しみの原因ともなりま Right? す。 If somebody runs into my car, I suffer もう誰かに車をぶつけられると苦しみますよね。 because I think it's mine. というのはそれは自分のものだと思っているから。 But if there's a traffic accident でもどっかでその交通事故があったら、 and I'm not involved, でもしそれが自分のものでもなくても、ね、他の人の交通事故であったら、 well, it happened to somebody else, not me, 自分でなくて他の人にそういうことが起こったとした then ら、 I don't suffer. あんまり苦しくはない。
then this from the false self expands the illusion of I like it, I don't like it. でその偽の自我から発症するのが、自分はこれが好きだと、こういうことが好きだ、こういうことは嫌だ、その好き嫌いが出てくるわけですね。If I get what I want, I like it. 自分が欲しいものが自分のところにやってくれば、自分はそれが好ましいことだ。And if I don't get what I want, で自分が欲しくないもの、自分が欲しいものが手に入らなければ、 or I get what I don't want, あるいは自分が欲しくないものが自分のところにやってきてしまえば、 if people behave the way I want, もし人々が私がその振る舞ってほしいように行動したならば、 I'm happy. 私はハッピーだ。 If they behave in a way I don't like, もし私が好きなように振る舞ってくれなければ、 I'm unhappy. 私はアンハッピーだ。 So all of this negative, unhappy feeling is generated within our own mind based on our self-image. そういう否定的なアンハッピーの感情というのは、この自分が持っている偽のセルフイメージ、それを元にして出てくる感情です。And then finally he says, Abhina Beshata, で、最後にアビーナ・ベーシャタというのがあります。 which means fear of death. それは死の恐怖ですね。 So in the background, in our mind, で、私たちのマインドのその後ろの方にあるもの、 there's always the knowing that this is all going to end. でいつかはね、これが終わるんじゃないか。そういう恐怖があるわけですね。 There's a fear, there's a worry, there's a doubt. そこに疑いがあり、恐れがあり、その後ろの方にそういうものがあるんですね。 And that's the cause of suffering. で、それはやっぱり苦しみの原因ともなります。 Because ultimately, that's the basis of all our fear. 最終的にはそれが私たちのその恐怖、恐れというもののもう最終的な恐れなんですね。その原因なんですね。 But this fear of death has an adverse reaction upon us. で、死の恐怖というのは私たちに、その恐怖があるからそれに、反抗するね、そのリアクションを起こさせます。 And that is because of the fear of death, we actually cling harder to everything we're attached to because we're afraid we're going to lose it. というのは、その死の恐れというものがずっとその頭の奥の方にあるからこそ、今持っているこの感覚の満足とかね、そういうものにしがみつこうとしてしまうんですね。So this is the cause of suffering or distress. で、だからそれこそが私たちの苦しみの原因なわけです。Lord Chaitanya, he mentions this in his Shikshastakam. で、チェタニャ神もこのことをシクシャスタカの中で言っています。 Cheto Darpana Marjana, Bhava Mahadavagni. So this Bhava Mahadavagni, this great fire, 大きなその火があると。 Nirvapana, is extinguished. 大きな火が消される。 So when one begins to pure bhakti, で、純粋な献身本心バクティを始めると、 one should begin to, if one is practicing properly, そして正しくこれを修練することによって、 one will begin to experience a decrease in all of these causes of suffering. そういったさまざまな苦しみの原因というもの、それがだんだんと少なくなってくる。 Because the heart is being cleansed by the chanting. The mirror of the mind is being cleansed by the chanting. というのは、その心がチャンティングによって浄化されている。そして心の鏡がきれいになっているということですか。Yeah. So one will be less influenced by this ignorance. で、そういうふうに無知によっての影響をあまり受けなくなる。Right? One won't believe in one's thoughts or the story that's in one's mind anymore. で、自分のマインドの中にあるいろんな考え、ストーリーがそれこそが自分だというふうにあまり考えなくなる。And one won't be so affected by raga, dvesha, attachment, and aversion. そしてその好き嫌いにあまり左右されなくなる。There'll be less negativity generated within oneself.
で自分の中に否定的な感情があまり起こらなくなる。which is manifests in the form of lamenting about the past or hankering for things in the future. でそれはどういう形で出てくるかというと、過去のことを後悔したり、未来のことを心配したりするということによって、そういう形で出てきます。And then by the process of chanting, one begins to realize I'm not the mind or this body. そしてチャンティングをすることによって、自分はこのマインドではない、この体ではないということが分かるようになります。I'm the pure presence of consciousness. で私はその意識の純粋な存在であるということが分かるようになります。I'm indestructible. で私は誰にも壊されることもない。And so the fear of death begins to ease. だからその死の恐怖というものが薄れてくるんですね。So this is kleshagni, or overcoming the fire of suffering. だからそれがクレシャグニといって、苦しみから逃れる。苦しみから出るということなんですね。Yeah, so when one begins devotional service, the first symptom is a decrease in material distress. 敬礼奉仕を始めると、まず最初の特徴というのは、その苦しみがだんだん少なくなってくる。And then one's auspicious life also begins. そうすると自分の吉祥な生活というものが始まる。Right? One is, for one, like when you're chanting the Hare Krishna mantra, you're being freed of ignorance, and realistically, you're also being freed of your past sinful reactions. でチャンティングをするということは、自分の無知からも自由になることができるし、で自分の過去のfree from past sinful reactions. 過去のその罪深い活動の反動からも自由になっているということです。And one begins to follow in the footsteps of the great acharyas. そして偉大なアチャリアたちの足跡に従うことができるようになります。And so one avoids the activities that cause sinful reactions. でそういう罪深い活動の反動を作る、そういう活動をやめることによって、avoids eating meat, illicit sex, intoxication, gambling. その4つのものを肉食をする、その法外なセックスをする、ギャンブルをしない。One becomes honest, one doesn't lie. インタクシケーションを取らない。で正直になって嘘がつかない。So one's life becomes auspicious. でそういうね、吉祥な人生を送れるようになるんですね。You get free of all your old unconscious patterns of behavior. でそういう昔に行われたその無意識でね、いろんなことを行ってた、そういうことから逃れることができるようになる。We have the habit of thinking negative things about others. で他の人に対してね、そのネガティブな感情を持つ傾向がありますけれども、feeling angry, 相手を怒ったり、feeling critical. 相手を批判したり、these are all miserable states. そういうことっていうのは非常に苦しい状態ですよね、自分の中でも。And they make your life very inauspicious. そしてあなたの人生そのものも非常に不吉なものになってしまう。But as you become free of your own distress, でも自分のそういう苦しみから逃れることができれば、and you become happy, そしてハッピーになることができれば、 then you start wishing for the happiness そ of したら others. 他の人にもね、そういうふうにハッピーになってもらいたいと思うことができるようになります。So instead of thinking negatively だ about から someone, 相手のことを否定的に思う代わりに、 you'll feel compassion. 同情を感じることができる。 That's very auspicious. それは非常に吉祥なことです。 And you'll be thinking, what can I do to help them? そういう人たちどうやったら自分でね、助けてあげることができるかというふうに考えることができる。So in this way, when one is actually advancing in devotional service, inauspiciousness disappears and auspicious life appears. そしてそうやって敬礼奉仕において発展していくに従って、不吉な生活というものがだんだんなくなって、人生そのものが吉祥なものになっていきます。So these are the first two leaves. でそれが最初の双葉なんですね。And then the next two leaves begin to appear. でその後にまた2つ葉っぱが出てきます。And these appear after one is
more advanced in devotional service has reached the Nishta stage. で、その次の葉っぱというのは、その敬愛奉仕において、もう少し発展したニシタという段階において、次の双葉が出てきます。And that is called Moksha Lagu Takrit, と言います。which means that one no longer sees liberation as something that important. それはどういうことかというと、その解放ということがそんなに大切ではないと思えるようになるということですね。A lot of people, a lot of spiritual practitioners, that's their whole goal is liberation. で、その精神的な勉強をしている人というのは、彼らの最終的な目的はその解放を得るということ、そういう傾向にあります。But the devotee becomes so happy. しかし、ディボーティというのは非常に幸福になるために、It's no longer a concern. It's not something he's thinking about anymore. もうそういうことはあまり解放とかね、そういうことはあまり考えなくてもいいんですね。It's kind of like if you're in jail, all you can think about is getting out. で、例えばね、その牢屋に入っていれば、もう考えることで言ったらどうやってここから出るかということだけですよね。But once you get out, でも、一旦その牢屋から出たら、right? Once you're free from identification with your mind and your body, でもその自分のマインドと体を自分だと思うこと、そういうことから自由になることができたならば、and you're just enjoying your service to the Lord, そして主への奉仕、それだけを楽しむことができれば、 then one no longer hankers for liberation. でもう解放などその必要なくなるわけですね。And then the other leaf, which is it's called Sudurlabha. もう一つの双葉の次の双葉のもう一つの葉っぱはスドゥラバと言います。Sandarana, Vishatma, which means that one attains transcendental pleasure. 超越的な喜びを手に入れることができる。And so this is indicative of Raga Bhakti. それはラガバクティを示唆してますね。As we graduate from Vaidhi Bhakti, で、バイディバクティから卒業して、 when we develop spontaneous attraction to the Lord, で、主へのその自発的なその愛というものが目覚めてくれば、 it becomes effortless. もう努力が必要なくなるんですね。So that is called Sudurlabha, which means it's rare. で、それはスドゥーラバと言いますけれども、それは稀なというふう It に訳さ doesn't れていま happen す。 to everyone. で、それはだから誰もがそこまで到達するわけではないですけ Or れども、 it may take some lifetimes to come to that. あるいはその場所に到達するまでにはもう一生かかってやっと到達できる場所かもしれない。 And then there is Sri Krishna Karshani. それは next leaves? Sri Krishna Karshani. Yeah. Next leaves? Yeah. で、その次の葉っぱは、シュリ・クリシュナ・カーシャニと言います。Which means that not only is devotional service, spontaneous devotional service rarely achieved, but it's also the only way to attract Krishna. で、それをどういう意味かというと、自発的な献奉仕というものは非常に稀に手に入れることができるものだと。で、そればかりでなく、それをすることによって、それのみによってクリシュナは心を惹かれるという意味です。Yeah, so first you have the first two sprouts. まず最初にその最初の双葉が出ますね。 And then you have the next で、次の双葉が出ます。 which are, you don't care about liberation, で、解放入門、 spontaneous devotion. そして、おのずからの献奉仕が出てくる。And then when you have this spontaneous devotion to Krishna, その自発的なクリシュナへの敬愛の気持ちがあると、 and it becomes very condensed, でそれが縮小されて、 then one feels unlimited happiness. そしてもう無限の喜びを感じることができるようになる。And then that actually attracts Krishna. で、その喜びを持って初めてクリシュナがそれに惹かれるんですね。 And Krishna becomes attracted to that spontaneous love. で、クリシュナがその自発的な愛に
聞かれてくる。So these are the 6 characteristics of pure bhakti. で、それらがその純粋なバクティの6つの特徴です。And Hiranyakasipu he was criticizing devotion to Vishnu, saying that it's very unauspicious and it's not proper. で、ヒラニャカシプはこの献奉仕について批判しているわけですね。で、そこで、献奉仕というのは非常に不吉なものであり、正しいものではないと言っているわけです。But in today's purport, Vishwanath Chakravarti Thakur, he counters that assertion. で、今日の説の中では、ビシュバナータ・チャクラバルティがその彼の言った言葉を反対してそれを否定しているわけですね。This is actually devotional service. 献奉仕というのは実 It's 際は most auspicious. もう最高に吉祥のものであり、 It's good for everyone. そしてみんなのためになるものだ。And it counteracts inauspicious life. そして不吉なその生活というものをなくすものでもあると。Therefore, everyone should do it. だから誰もまずこれをやらなきゃいけない。And now we only have 3 minutes left, so we'll finish there. あと3分ですからここで終わりますね。Unless someone has a comment or a question. ちょっと、はい、あります。29節の解説なんですけれども、一番最後の部分で、故にプララダ・マハラージャの自発的教育は貴重でありって貴重という言葉で書いてるんですけど、打ち間違いだと思いますが、オースピシャスですから貴重であり、完全であると指示される。これが正しい翻訳です。すみませんでした。もちろん貴重も貴重だけど。Okay, thank you very much. Thank you for your translation. ありがとうござい All ま glories す。 to Prabhupada, all glories to Prahlad Maharaj. ありがとうありがとうございます。ございます。ハレクリシナ。